Mersi ou fidel o randevou pou linformasion 7 er lor MBC. Enn plezir retrouv ou. Anou get ansam bann tit sa edision la. Intervansion Premie Minis dan sesion konferans TICAD dan Zapon, Dokter Navin Ramgoolam finn lans enn lapel pou kooperasion ant Zapon ek bann pei afrikin dan bann sekter kouma lapes ek lekonomi oseanik. Enn pa delavan pou pozisionn Moris kouma enn vre hub por fran dan larezion. Zisteman, bann Global Business Companies pou kapav asterla oper depi nou por fran avek enn Freeport Licence. Lansman sa zedi la enn kanpagn sansibilizasion dedie a bann zanfan avek bann bezwin spesifik. Minis Arianne Navarre-Marie finn met laksan lor lirzans enn meyer ankadreman pou sa bann zanfan la. Ek andeor nou bann frontier, pandan enn vizit sirpriz dan Tibe, Prezidan Lasinn Xi Jinping finn dimann ki ena linite. Madam, mamzel, misie, bonswar. Premie Minis finn intervenir zordi gramatin pandan sesion plenier konferans internasional dan Tokyo, akse lor devlopman dan Lafrik. Dokter Navin Ramgoolam dir ki sa linisiativ la zwe enn rol inportan dan parkour transformasion Lafrik. Li finn koz lor kreasion enn lanvironnman regilater modern dan Moris pou ed bann antrepriz, protez bann investisman ek ankouraz inovasion. Premie Minis finn lans enn lapel pou kooperasion ant Zapon ek bann pei afrikin dan sekter lapes ek lekonomi oseanik. Nou fer lepwin avek Sylvana Paris-Mamon ek Venou Paydegadou depi Zapon. Sa sesion plenier la finn osi trouv intervansion plizier sef deta ek sef gouvernman. Premie Minis inn intervenir lor tem lekonomi. Dokter Navin Ramgoolam inn akse so intervansion lor bann benefis enn partenarya ant kontinan afrikin ek Zapon. We particularly welcome this year's focus on public-private partnerships and co-creating innovative solutions in collaboration with African countries. Fostering an enabling environment for investment requires close collaboration with the private sector, as investors seek not only opportunities, but they also want stability and predictability. It is important to build on the outcome of the previous TICAD sessions to ensure continuity in the engagement between Africa and Japan. As announced during the 8th TICAD Summit held in Tunisia in 2022, Mauritius was honoured to be one of the four countries chosen to establish a Mauritius-Japan Bilateral Committee on the Improvement of the Business Environment. This has paved the way for Mauritius and Japan to engage into discussions for the eventual conclusion of an investment promotion and protection agreement. TICAD 9 is taking place in a completely different geopolitical context than previous sessions. The global economic order is in a state of chaotic instability and unpredictability. Sef gouvernman inn koz osi lor bann mezir ki finn pran dan Moris pou asir enn lanvironnman ki benefik a biznes. Li finn sit vizion program gouvernmantal. We are today experiencing major challenges in the global trading system. In the face of these challenges, we are compelled to explore new opportunities to ensure that our people are not left behind. Ladies and gentlemen, there is a well-known Japanese proverb that says, "Nado korobi, yaoki." It means fall down seven times, but stand up eight times. The saying is deeply instilled in the mindset of the Japanese people and workers. It emphasizes the resilience and persistence and is a powerful reminder of the indomitable spirit of human being and the importance of perseverance in overcoming challenges, however daunting they may be. Excellencies, Mauritius, as a small island developing state, brings a unique perspective. Indeed, my government has put in place a modern regulatory environment that supports business, protects investment, and encourages innovation. Our international financial centre is built on the principle of transparency, good governance, and international best practices. Our government program 2025-2029 sets out a clear path focused on reindustrialization, export-led growth, and technology. We are investing in AI, biotechnology, digital finance, and the blue economy. We acknowledge Japan's remarkable economic success over the years. TICAD serves as a vital platform which African countries will learn from valuable Japanese experience. With Japan's experience in fisheries and ocean economy, a partnership for cooperation in these sectors will no doubt be a win-win situation for Africa, particularly SIDS countries and the coastal African states for Japan. Pou trwaziem ek dernie zour some, sa vandredi la, bann seans pou fer lor bann kestion de sosiete. Ek yer swar, Premie Minis Zapone finn donn enn resepsion an loner dirizan bann pei ki invite a sa konferans la. Enn sware kot finn met laksan lor kiltir afrikin. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn ena bann rankont informel avek plizier so bann omolog, Sekreter Zeneral Nasion Zini, Antonio Guterres, ek direkter Labank Mondial ti osi prezan. Dan lot parti laktialite, bann Global Business Companies pou kapav asterla oper depi nou Port Franc avek enn Freeport Licence. Dapre Junior Minister Finans, se enn mezir ki oule ogmant bann oportinite ekonomik, atir plis deviz ek osi soutenir devlopman pei. Li ti ape intervenir azordi pandan enn workshop organize par EDB. Plis detay avek Abdel Bolaki. Bann inportan volim investisman etranze tranzit par le sant finansie morisien, pre de 300 miliar dolar, selon sertin analis. Pou ki Moris kapav tir profi de set aubaine, Economic Development Board pe miz lor Port Franc an ouvran dezorme sa platform komersial la a bann sosiete ki oper dan le global business. Nou viz a sansibiliz management companies ki reprezant bann GBCs, bann labank, bann firm law, lor enn regulation ki existe mintnan, laposibilite pou sa bann konpagni la, GBCs, apply direkteman pou li gagn Freeport Licence. Sa bann GBCs la, zot reprezant bann klian inportan, ok, ki deza dan boukou de biznes, biznes de precious metal, biznes pharmaceutical, de gran biznes. Lokazion de donn zot enn aktivite ki zot kapav fer dan nou Freeport mintnan. Bann loperater lokal pe salie sa mezir la ki, selon zot, pou ranforsi devlopman nou Freeport ki zener deza plis ki 5000 anplwa e kontribie a oter anviron 1 poursan o PIB. Ce qui est extrêmement important pour attirer des investisseurs et des opérateurs, c'est de leur offrir une panoplie la plus large possible d'incentives. Il n'y a pas que les incentives fiscaux ou financiers, mais c'est important, ça joue un rôle certainement. Donc, toute initiative qui va aller dans le sens de rendre le port franc mauricien plus attractif nous bénéficiera in fine de toute façon. It's a great product that we have. Li ti pe prezant set nouvel oportinite biznes a bann lantrepriz konserne. Le Junior Minister aux Finances, Dineshwar Damry, pe dir ki se enn vole kle de la stratezi de diversifikasion du gouvernement pou redinamiz lekonomi morisienn. Enn de bann priorite pli inportan, se kre loportinite pou ki nou kre travay dan Moris, anmemtan devlop lekonomi, pou ki nou amenn deviz dan pei. Ek le por, se enn asset inkrwayab ki'nn soudevlope. Inn ariv ler pou nou devlop sa. Se boukou de potansiel. Le Port Franc pe benefisie enn atansion ranforse de l'EDB avek so bann nonbrez aktivite kouma antrepozaz ek asanblaz pou la reexportasion, entre autres. Pou EDB, le Freeport est un secteur très important, enn sekter kle pou nou devlopman ekonomik. Nou bizin diversifie e anplifie nou sekter de Freeport. Pou akonpagn se nouvel elan o Freeport, plizier institision stratezik pe mobilize: Airports of Mauritius, la Mauritius Ports Authority, la Cargo Handling Corporation ainsi ki la Mauritius Revenue Authority. Zot sipor li tradir par bann investisman dan bann infrastriktir, dan fasilitasion lozistik e dan bann lespas dedie, avek lobzektif pou fer de Maurice le veritab hub rezional du Freeport. Program des Nations Unies pour le Développement res enn de bann partner kle pou Moris, avek enn investisman plis ki 50 milion dolar dan plizier proze depi 2019. Finn organiz enn open day azordi pou permet piblik konn bann proze sa linstans la. Sarah Ono. Enn zourne port ouvert pou prezant bann proze Program des Nations Unies pour le Développement ek rapel enn partenarya ki fer plis ki enn demi siek. When we first came, Mauritius was a very young nation. It had only gained independence. Kan nou ti fek vinn Moris pou premie fwa an 1974, sete enn nasion bien zenn. Li ti fek gagn so lindepandans an 1968. Travay ki nou ti pe fer ti plis lor gouvernans striktirel, devlopman baze lor bann rezion, sa bann zafer la. We now know Mauritius is an upper middle income country. So Aster la, nou kone ki Moris inn vinn enn pei a reveni intermedier siperyer. Donk, a se stad, nou laksion li lor bann zafer ki bien fondamantal e existansiel, kouma sanzman klimatik, enerzi renouvlab ek diversifikasion finansier. Depi 2019, plis ki 50 milion de dolar amerikin inn investi. Proze ki pli inportan akonpagn Moris, Rodrig ek Agalega dan zot tranzision ver bann enerzi renouvlab. By far, right now, the biggest project is the Green Climate Fund. Delwa an se moman, pli gran proze se Fon Ver pou Klima. Dabor, nou pe fer parti prosesis instalasion sistem stokaz lenerzi par batri ki permet Moris stok lenerzi renouvlab ki li prodwir. Apre sa, nou pe travay avek gouvernman lor proze soler domestik pou al instal bann pano soler lor bann lakaz a feb reveni, bann institision reliziez ek bann institision gouvernmantal. Petit antrepriz, ONG ek partener piblik e prive ti egalman dan sa Open Day la avek bann inisiativ pou bann formasion a bann konpetans vert ek bann proze ekonomi sirkiler. Nou fer tou bann prodwi an palmis. Nou fer bann panie, bann lasiet. Gras a UNDP Small Grant Program, zot inn ofer nou bann nouvel masinn ki pou permet nou fer dot form dasiet, de kwiyer osi apartir de baz de palmie. Parmi bann viziter, bann zelev primer ek segonder ki ti kirie pou dekouver bann stand ki konsakre a klima ek biodiversite. A lekol, nou aprann li inikman teori, me la nou la lor terin. Kan nou konn seki bann personn la pe fer an realite, li bien pli profon e nou trouve ki bann la pe fer pou lanvironnman. Nou'nn aprann si enn balenn pe manz plastik, nou bizin save zanimo la, pa bizin repran plastik la, rezet li dan poubel, bizin ramas tou bann waste, pa bizin throw waste. Bann proze ki pe fer li interesan. Apre, nou kapav aprann kouma ki zame, kan nou vinn gran, nou pa bizin polie lanatir. Fer 51 an ki PNUD apiy bann politik piblik ek lasosiete sivil. Avek soler ek led a bann PME ver, PNUD pe anvi pourswiv so rol pou inskrir Moris lor enn devlopman pli inklizif ek dirab. Nou ansene avek lansman enn kanpagn sansibilizasion dedie a bann zanfan avek bann bezwin spesifik. Enn levennman ki finn reyinir bann profeser ek responsab bann Child Daycare Centres. Minis Arianne Navarre-Marie finn rapel lirzans enn meyer ankadreman pou sa bann zanfan la. Daivik Rajkumar. Anviron 3000 zanfan a bezwin spesifik zot aktielman integre dan sirkwi edikatif. Bann profil varye ki marke par bann defisians, ki exiz enn akonpagnman spesialize ek adapte pou favoriz zot devlopman. Pour moi, travailler avec ces enfants, c'est un privilège, mais de pouvoir détecter ces enfants de très jeune âge, parce que c'est important au niveau des parents, au niveau de l'école et au niveau des encadreurs. Et dire haut et fort, voilà, donc je prends en charge que mon enfant a un souci, vite fait, bien fait. Me bann etablisman bizin osi relev plizier defi, sirtou mank de bann personel forme. Ces dernières années, plus précisément après la Covid-19, nous avons remarqué qu'il y a beaucoup plus d'enfants qui ont été affectés par ce problème. Leur comportement, dans la façon qu'ils marchent, ils n'aiment pas comme si être entourés de trop d'enfants. Mais on n'a pas suffisamment de formation pour encadrer ces enfants. Linklizion ek ankadreman de sa bann zanfan la res enn priorite Minister Legalite de Zanr, d'ou lansman d'enn kanpagn sansibilizasion. Aujourd'hui, c'est le début d'une campagne de sensibilisation ki nou pou continuer à travers l'île Maurice dans les jours à venir. C'est vrai, ena enn mank de structure, ena enn mank d'infrastructure adaptée aussi. Nou bizin kapav agir, tou partner, nou met tou ansam pou nou kapav ofer enn servis integre a tou bann dimoun. Sa kanpagn la pou deplwaye atraver tou le 362 Child Daycare Centres dan Moris, avek set sesion rezional ki kouver plizier landrwa. Air Mauritius finn anons bann nouvo mezir pou akonpagn so bann pasaze dan bann moman difisil. Depi le 5 out dernie, finn introdwir de politik, enn konsern bann fami an dey ek enn lot bann pasian ki ena kanser. Plas sa bann explikasion Annabelle Volbert. Air Mauritius dir ki li anvi met limin o ker de so servis. Pou bann fami ki touse par enn dese, konpagni daviasion nasional pe propoz asterla ranboursman biye, posibilite pou report enn vwayaz san bann fre ek osi priz an sarz bann bagaz dimoun ki finn desede la. Apartir mintnan, si enn dimoun inn ale pe akonpagn enn lot dimoun e enn mor, pou kapav retourn so biye e nou pou ranbours li so biye. Ou kone, ena enn kantite biye kan dimoun aste, ena fwa kan li aste bon marse, dan biye la ekrir ki not refundable. Nou, sa osi nou pou retourne. Li pa pou pey penalite e nou pou refund li lamwatie so biye ki li pa'nn servi. Enn lot mezir konsern bann pasian ki gagn kanser. Kan zot prezant zot sertifika medikal, zot kapav gagn plis fleksibilite lor modifikasion bann dat zot vwayaz pou ki zot kapav al lot pei pou swiv enn tretman. Enn mezir ki asosiasion Breast Cancer Care salie, li dir ki se enn pa dan bon direksion. Tou demars li bienveni, parski ou kone kan enn dimoun ena enn tretman aletranze, li pena bann dat spesifik defwa ki, quelle est la durée de ce traitement, konbien tan li pou pran, swa li bizin ankor bann lot tretman pou li fer. Pou benefisie sa bann fasilite la, bann fami ek bann pasian bizin al dan bann kontwar Air Mauritius ou dan bann lazans vwayaz partener. Lor plan zidisier, SP Ashik Jagai finn repas lakour azordi dan kad lanket FCC lor reward money, finn retenir kont li trwa akizasion provizwar, public official using office for gratification. Dan lakour, reprezantant FCC finn indike ki Ashik Jagai finn deza donn trwa depozision ek li finn dimann enn dele siplemanter. Nou ansene ek sa nouvel la, enn video ki finn fek poste lor bann rezo sosio finn relans bann deba. Eski bizin nouri bann toutou eran? Si wi, kouma ek kot sa? Enn reportaz Anju Ramgoolam. Get kantite lisien ena, nou travay. Gramatin, kan nou vini, bann lisien la zap ar nou. Kan nou dir madam la aret zet manze la, li vini, li zet manze. Pwin depar, se enn video ki pe promne san les lor rezo sosio e ki remet an limier problem bann lisien eran. Bann dimoun ki'nn fer zot agrese ek bann seki kontan nouri bann toutou pe montre zot grif, ek deba finn relanse. Ki bon metod pou nouri nou bann ti kamarad kat lapat? Bann plas kot zot donn lisien manze, kouma lor bor semin, kot ena trafik, kot ena zanfan, e bouz sa bann plas kot zot pe donn manze la inpe pli lwin, inpe pli retrete de urban areas, koumsi dire, pou kapav tackle sa bann problem la. Bann ONG, klinik veteriner ek bann seki kontan zanimo ki fer tou, tou pou bann toutou ena zot lopinion. Ena enn lekol de panse ki dir fode pa nouri bann sien eran, bizin les zot koumsa mem. Ena enn lot lekol de panse ki dir non, pa an meut, parski zot fer tapaz apre, zot lager ant zot, e sa kapav kre dot problem. E ena tou sinpleman enn trwaziem lekol de panse ki dir nou donn zot manze, pe inport, linportan se ki zot kanmem pa pe mor de fin. Alors, c'est un petit toutou qui a été rescue, ils ont 12 frères et sœurs qui ont été jetés hier au bord de la route. Pour parler du bord de la route, faites très attention, les amis, vous nourrissez des toutous, des chiens errants près de chez vous, vous habitez près de la route, vous habitez près des habitations, délocalisez la nourriture. On a de plus en plus dans les trois cliniques Vetmania de chiens accidentés. Pourquoi ? Parce qu'ils traversent la route pour manger. Donc, on n'arrête pas de nourrir les animaux, c'est très important, on ne les laisse pas mourir de faim, mais on évite de donner dans les zones de forte densité d'habitation et surtout au bord de la route. Paret ki bann otorite ena boukou difikilte pou trouv enn solision pou bann lisien eran. Nou fer enn gran apel bann piblik pou make sure ki zot ramas zot lisien, make sure ki zot pa les zot lisien ere e krwaze avek lezot lisien, bann mezir koumsa nou pe bien pran an konsiderasion. E lalwa osi, ki deza an plas, nou pe met sa an viger plis, e pou ena bann lamann up to 200 000 roupi e enn minimum anprizonnman de 5 an osi si dimoun la found guilty. Donk, nou pe travay d'arrache-pied avek lapolis osi pou nou kapav ranfors sa bann lalwa la. Pou protez piblik ek bann toutou zotmem, MSAW ankouraz bann aksion responsab. Kar donn manze bann toutou eran, se enn zoli aksion ki vinn depi leker, me san ankadreman, ena bann risk pou ou mole ki kapav gagn morde. Bann nouvel deor, dirizan Xi Jinping finn rann enn rar vizit dan Tibe, akot li finn lans enn lapel pou konstriksion enn Tibe modern, ini, prosper ek akot fer bon viv. Toutswit, bann nouvel letan dan Moris, sitiasion zeneral, enn divan modere ape soufle lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er. Aswar ek dime gramatin, letan pou mi kouver avek bann ti lapli lor bann oter. Dime lazourne, letan pou korek. Lamer pou move andeor prizon avek bann vag 2 met 50. Li pou ameliore aswar. Bann sorti an ot mer dekonseye azordi aswar. Mare ot, dime 0 er 3 ek 13 er 17. Mare bas, 18 er 42 ek dime 6 er 55. Soley pou leve dime gramatin, 6 er 26. Otan pou laktialite an 20 minit, madam, misie, mersi pou latansion. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor MBC ek sirtou, kontign port ou bien.